amo, I caile Conaire gyd. Situ amo, o wala o shwari, sgwydwch si costi'r oediwch y siargyd. Sgwafecas yn stream, gael siar dwi'n ei lins, na rohi gael tîm, gael siar lan y carol ni. Chach sy'n stwyd, neu nwyd y gwls, ni chwynioch si siŵl, y caile Conaire gyd. Situ amo, I caile Conaire gyd. Situ amo, o wala o shwari, sgwydwch si costi'r oediwch y siargyd. Seosamh Ó Cuaig, caile Conaire gyd. Seosamh Ó Cuaig, mar tá sé róg agus dólach sin taire gyd. Situ amo, I caile Conaire gyd. Situ amo, o wala o shwari, sgwydwch si costi'r oediwch y siargyd. Testo mu réach agus bé mu caint faoi Pádraic Ó Conaire. Tás í Pádraic Ó Conaire fad chuile an agaí faoi Pádraic Ó Conaire agus másal begdó agus mar sin de. Nis beidir go dúra se ríd cúnacham mar ní méid ar an roiide leis a scéal agus beidir go bach cáir scéalaí be go í héin. Ach bhí cártas mór, cártas an mhór idir Liam Ó Flaithearta agus Pádraic Ó Conaire, Sean Pádraic Ó Conaire. Cártas an mhór. Bhí an bheits ag Liamar, agus ní he chuileúine bhí ar go sin ag an am le Pádraic mar deartha, bhí meas ag Liamar agus bhí sé sa teach ag Liam mar a bhí sé na chúnaí gar go bhleá clia. Ach i cúis an bháile sin is scríneoirí bhí sa marteachú, ach heir sin ar fad is sóisialaithe, socialists a bhí sa marteachú. Nis, dúirt fear nach go mé einimiid in seo fear olscoile uirháin, bhíochtúir olscoile, olscoile fiúháin. Nach rá polítíocht a be ag Sean Pádraic Ó Conaire. Polítíocht ar fad bhí ag Sean Pádraic Ó Conaire. Night, noon and morning. Is polítíocht masamach a bhí. Chur sé fáilte ar réabhlóid na rúise, bhí sé san na gart chumam, bhí sé san na lockout, bhí sé san na rudíise ar fad. Agus ní hamháin sin a scríomh sin tuafas, fuhab. Chur aindréas ó cathasa bailúcháin le chéile go na rudaí scríomh sin, na rudaí sóisialach a scríomh sin. Ná bacanis le maisal bedó, ach na rudaí sóisialach a scríomh sin chur aindréas ó cathasa le chéile iad, agus tá leabhar umlánán mar deartha go na rudaí se scríomh. So bhíon ceangail sin éidir Liam agus Sean Pádraic Ó Conaire, an dárat sin, scríneoireacht agus sóisialachas. Nis, bhí ag Liam, bhí Liam sách éireach a héin tas a gé sin agus mar sin de. Ach ar leide be chunne sé chósa go má, níor chunne Pádraic go má sin, agus bhí sé de caithe go duna leis le Pádraic cheap Liam, agus uirháin scríomh sé go dtí fáilsíthúir a bhí sasanna, scríomh sé letar ag fear bhí ganas ar iris in sin, agus coppla bliain sal ar caiiliú Pádraic, beidir 3 bliana sé, na ag bhí cuaig, 3 bliana dúirt sé, scríomh sé ag agus dúirt sé mar leanas inis, dúirt sé, I had a nice note from Murray today, sé bhuinis fear bhí ganas ar iris eile sasanna. I sent him a little translation of a beautiful thing by Pádraic Ó Conaire, and he's going to print it. He is a good man, and his countrymen are treating him very badly. Nis, an písa sin bhí geist ag Liam, sin taine me táir scríomh Pádraic Ó Conaire, scríomh sé sin críomhrú na crunne, agus deistre Liam go dtí béarla, agus sin taine me tá méarla, The Agony of the World. Nis, tá an bunchóid fáit agam, agus tá an teisteachán fáit agam. Agus bhí mu tá chóirtú seo, agus bhí sé teachar é áil, mar tíana mu go leor aibre éidir na féilte seo mar a sóildíomh a bailú rudaí, bailú ólas agus mar sin de, agus bhí mu se gléach scíomh ag Kathleen, bhí me scíomh ag daoine eile go leor, agus láir muid faoin bhera tá stich i gceannas ar an músaim stich an gáile. Agus tá ólas maithaigh sin ar Pádraic Ó Conaire, agus baitead chur sé thugam an chóip go
Nes bhí mé hééis goil ag leabhar náisiúnta ní a sé Jacob Delphia seo ar feic si bheith rial mé Trinity agus ní a Jacob sin nach an irid agus bhí mé le ghail go London a bhenatí i ríist go dtí British Museum go bhuiach muid in sinne nó beidir go gahanne goáin, bhí mu an faoi róhan agus dúirtí se, ní mu go ríist de si. A chu récha fuair me agus tá sé ein. Nis léthe me héin ar ball an rud a scríomh Pádraic, maidir an bunrod críomh na crunne, agus in sin léthe Fionnghuala an leag an béirla a rinne líam. So be sé sin go ar ball. Fá go dé sin go dtí ar ball. Nis an pictúr caiimiid rudaí bhfuil fu líam síl fada tá san sin, ní bhfuid tam síl fada. Agus éiste go leor tam caiilehfuil ceiricha sé nach bhí sé, 46 nach ceiricha sé. Ceiricha sé bhí Pádraic Ó Conaire ar caiileh freisin. Nis, tá rudaí go leor le rá faoi Pádraic Ó Conaire mar de rá. An pictúra cruú trasna a chuir na daoine tá gceannas ar tíir se le fad agus na gailgeirí se agus na bloody anyway. Revisionist seo, chuir siad pictúr go Pádraic Ó Conaire as a ggóir. Nis, ar géadal síos ní sé sean a riamh. Sean Pádraic Ó Conaire, so bhí pictúr a rubúinte Sean Pádraic Ó Conaire go leat. Ní sé sean a riamh. An fágart a go Sean Pádraic mar bhí Pádraic Ó Conaire leis ra smuc a scríomh, Pádraic Ó Conaire, agus so hí go bine fágart a go Sean Pádraic. So ní sé sean a riamh, caiilúas go éach ceiricha sé. In sin bhí rud a dhéán, bhfuil mar a dúirt me nach raibh an foilíteachtaige, ar croiséic nach raibh an foilíteachtaige, mícheart ar fad. Agus Masal Begdómh, níl sam faoi sin, beidir na sé sin annach an éirid. A bhí scéal cruú láthairn sinna mar leid bhí dáalta a gúnaí, ar misce gúnaí, tramp, basically, mar dtí a ghail gnó tramp, gur tramp a bhí an. Más tramp a bhí an. Cén chuí tramp, agus básín ag fiche sé, agus cíimre gur sé sasanna, agus gur imi sé an man, gur imi sí bhain, hebh go a héin, tháinig sé go héirinn agus seile. Tramp. Scríomh sé fiche sé leabhar. Scríomh sé 473 scéal. Scríomh sé 236 éiste, agus scríomh sé 6 ráma. Nis tása í gur a gcuile go le Martin Mór Macdonacha, colcearró, agus tása í an dearcha a bhí ag líam O Flaithearta ar Martin Mór agus arm sin ar fad, The House of Gold. Ní ra mar an taim ag Sean Pádraic óáil cearach an éirid. Agus ní ra, agus dúirt sé bhfuir bháin, dáte go Flaithe Ó Conaire sin scrín ar mór gailge, fad bhí an cheirichéad bliana chuna tí. Ráide go te go gáile idir se ní hé Martin Macdonacha bheith sé ggéire ceil idir se ach Pádraic Ó Conaire. Bhfuil sé a chaí. So, bhí sé sin ar fad an. Nis, scríomh sinnéad Pádraic agus líam. Bhfuil Pádraic go háirid, tá san faoi líam agus mar sin de. Nis, scríomh líam Ó Flaithearta PC faoi Pádraic na dhisin. Agus bhí sé chu síos chéadú ar casú ó Pádraic. Bheith tú fearra tá baint leis a gríomhín, tá caint leis a gríomhín a dúirt dead mu difúr, ní difúr líam. Siúd bhfuil heta dúid agus maidide drain in na láimheice. Feici mi deirm se. Cé héin Pádraic Ó Conaire idir sí. sé dí dúir líam a caint, níl sam ceacha. An scríneúir idir me héin, údar teoríocht. Sin an chéad Africa chunig me ar Pádraic. Ag iireachtas na gaiilehs go heb gribhinn géad chugga damda. Mé má heasa níanach le muidir thuirtaí mo góstan í Wachain. Áitir a téanach na héan bailí faoi bhratach an ráisechas agus chunra na gailge agus sin féin. Iad seir fad a fáil faoi réad hena héin le haid trod na troid na cásca. Ní radam san náach sumachán agus ní mar an áde thugus ar a bhile cé gur chuid éipre léite gom ar fad. Mo léon chunig is go tíidech
ar an núméid sin luoch na huaire tam Kenny as crachhfuil I dtíana ar an nóstán I léanach le Lauras de Lásaí. San am sin bhíon cháil chéad na tam san níorthar agus bhí den brín in éirin rivisin nó na dhisin. Réchaí nó dem líana dar géana dút sé, bhíon cháil den brín, ach bhí sé ar bhharse. Lean meis táimisteach agus ruí méid deanam ar fáric, é seo agus a chríomhín fanta mar móthir. Má díon le aracub agus iad steal a focail, a bhaithach a bhaid níos fuide ná gníomhartha na luoch. Mis sin chéadú ar casú óha. Bhí ar dean goil le chéile go minic na dhé sin, agus mar a dúirt mé dámach seanfáric níanach le líam, bhí teach ginú, bhí teach lostíú teach tóí agus suas gargah le líon náid a cén, beidir kilhanta ní me cénta. Agus réchaí uair bháin, thocra sé héin agus seanfáric, go gur hidíis litríocht na gailge an cín go breá. Agus sin rud a bhí Jacob nach chaile scríb drámaí, agus I seo thuirtear fud na tíide, agus go mar síimeag daoine na drámaí mar dera. Agus bhí seanfáric rágur bhathadéis sin, bhí líam a rágur bhathadéis sin. Ní scríb sé, cégur scríb sé tá mar dena letricha áil, scríb sé go dtíon the editor of the Irish Statesman uair bháin, chuirsís ar seo, was a chuirsís ar níocht se runne siad. Then idir sé I consulted Pádraic Ó Conaire, and we decided that drama was the best means of starting a new literature in Irish. I became fearfully enthusiastic. The two of us went to Dublin and entered a hall where some fellows were holding a Gaeltacht commission. Nis bhí heide an muideach fi sé, tá neart commissions a gúnaí an is go mar an tararb. Ach bhí an Gaeltacht commission an 1926. Ach chuis sé steach ag rud. We put our scheme before them for a travelling theatre and so on. I guaranteed to write 10 plays. They thought we were mad, and indeed took very little interest in us. In fact, I could see by their looks and their conversation that they considered us immoral persons. However, I was undaunted. I wrote a play and gave it to Garrod Ó Lochlan. Sinné darachas in Scappin is running with not an war on that Hawari nach darachas. Chance go bay. He liked it and got the Gaelic Drama League to produce it. That was not easy, because some horrifying Christians from the education department threatened fire and brimstone if they staged my work on the grounds that I was an immoral person. In fact, I believe they had to pack the hall with detectives in order to prevent the Gaelic Christians from throwing my unfortunate play to the lions. Although the theatre was packed, which rarely happens for these Gaelic plays, I was never paid for the publication, or for the production, I should say. I wasn't. Here is the joke. The only remuneration I received for the play was from an English socialist who dislikes Irish and everything connected with nationalism of any sort in any place. He paid me £25 for the Gaelic manuscript. That is, for my handwriting. I naturally swore that I would never write another word in Irish. If I do write in Irish, I'll take good care not to publish it and place it at the mercy of these sows. Nish, vi legan ige sin in gaelge, lihem en gaelge nish in a yesin, tasad ekemenish in a yesin ekemenish. Oh, sure. No, we skip se heen for sure in our tell. We may heen reis bout we may heen heis airi der ses bout the tinish, agus me corfum who was a heave slave os keen ó na skyrive. Ní some culture ó na skyrive. Stoi geve, sure.
Chuir Pádraic faoin éanach lumar fe tamil, bhfuil se am scríbun gailge. Cor a bhéidir éon cheoiltú der mé héin leis. An cléimh sola si der Pádraic, agus breanna der se, bheith an cór drámaíocht a tiltte nach rud a be I scrífa le héna habarclunne I léirú. Leag mé héin orm. Scrí mé dráma trí lá, agus hac mé steach a gerúid ó lochlunne, sin enna sé bhíad céan rút. Hac mé na tro gearcéalta hiag Pádraic ó dúnaláin le héon cléimh solas. Fenna am sin cha Pádraic an chud is mú go chuile lá ina hícos I teala agus an pípa sáitisteach sa mant mór siúd a bhí ina rád iartarach. Deall focail a scríb se. A cha dína léirhesa gacha scríb mé héin agus a cúneáil caintilm. Go ddíhanna de se butréanna caintú ré. Agus ní éon chaile aimside I riamh I TV géisteach leis. Tháinig colcar a héint faoi dhéide ina dhé sin, os rud gur geáilte gom tas I ríiste scríb. Cén fás I deall nach gur an tú písas de chrácan le dir mé héin leis maidin amháin, geall tú dráma gom agus cá bhfuil scéal siúd faoi tuncail. Cá bhfuil scéal siúd faoi tuncail. Hárainn Pádraic a fípas a bhéal agus thóg sé marcarm idir dá thuúlis. Bhí léthúil cuiachtaige go díirech mar bheith sé brethéad orchar a scaoilelumm. Ach go raibh an créatúr a mean go gáide mar a bhíoh sé mór an na gúnlaí, sort mean go beag fuair dobránach. Cogur a léam de sé, cogur a léam. Ní scríú ein cheoríomh go fáistí scoile. Páistí scoile dir mé héin. Sé dir Pádraic, páistí scoile. Is iad a bhara féin na scríneoireachta anam. Le tamil nuas, bégan chum a bheith scíomh rudí seafúteacha go roiine neideachas, le maireachtaint. Cé go bhfuil sam, gus go bhfuil ag dia gur maireachtaint thuarach atá mé dhéanamh. Tuigim idir mé héin, leachtó consaid le de chéirt go bhár na bís aibre a chuirhhairt. Ó tuigim go má. Tuigim tú? Nis, bhí craig ceána tuigim tú, dúirt sé le líam go raibh úscéal scrífaige. Ach na raibh an cháilearthas nar a sí fáil sí fós, nar tháinig sí má charube. Ach dúirt sé le sé réchaí, tá scéal fád a scrífa mu se le líam, scéal anna éide. Tá gachar a riamh a mánam ma le feltsúnacht agus filiíocht agus drámastí sa scéal sin. Bhfuil mór an te dínta dir mé héin. Tá sé díntar fád, dir Pádraic, ach go testín deasúhain se san siút. Táidir mé héin agus íntas ar an gur láise gur teban mar seo, agus gon mór an simibe, lábar ige chomór. Cén sé díla dir se dir mé talé. Un fear dir Pádraic, un fear. Na daithín se leid, go mór dir mé héin, gus cáil sé dir mé héin. Nír a teide ggólet na tháinig tún seo. Dar fia beidir lum sin a rá, ní réidir bherbacht ach cór jubal fánach, nar a bhfuil sé steach. Maidir le manuscript, mu léam. Cogur idir sé, tá sé bhálach am heilig ben léidir. Bhálach idir mé héin. Chuí háfa, idir Pádraic, chuir mé a báil dána a musco ar agla go gáilne agus mé gimimecht ar rágarne in áte cín fánach. Má tá sé chuidir mé héin is gear go mé sé cín táhúna ríis teanna bhid. Tá mé sásta idir Pádraic. Bhí glúiste an beag bíideach a bhrein cem atám céanach, cha mé slúsaid, grógus, stumpa be gáir isteach a dúna cháir. Bhfuil Pádraic agus mé héana isteach an tusagus, go brachlinn sé go ben léidir. Hisban Pádraic am an láitir an fearr corra. Cha mé híam agus hesa mé carta agus a brise cloch, agus I réib a talún, I dheabhláin. Is geagur a mé síos go gúilí a báil cumusach farsin. Má bhí séin, ní réon túiris go a fearr. Dir híar agus bátha álas lum bhreatha mé suas ar fára go bhí go déas compórtach a caithad tabbac ar thuáin. Cogur fára citir mé héin, meistú centacha síos atá sé corthaid. Runní sé me an go beg gáirí agus de sé go ré. Cid é se stór? Bhín gróma lá me atá céint agus chahain le séir buinte sin mar a chaibh rothrúm. Bhaile me láirlís agus tháinig me machchas a báil. Runní mé rionsbheh ascaní a dús agus an sin hesan bhirt in gáirí. Dí me muid siar faoin máile agus hesamúid a gáil. Nis, sin heiste chuir an sin ar hála sé sin.
Bhí greitin trip sé sin inis, gur hála sé sin le idir bhirrte acu. Bhí teáíocht stich sa mrte acu mar, agus bhí ar chéine baint ír le sa chéile. Béidir gur hála. Béidir eile gur chuid líam leis scéal. Níle sam. A cha réchaí ní chunne mé ráide eile si banis agus ní chunne mé ráide si. Runne sé chursís, runne líam chursís nuair a bhí Padraic bhí sé go le fallháis mar dearrá. Agus tháinig sé cuairt ag líam huasan sin in Scri. Agus bhí tásta gur caiiliú Pádraic Ó Conaire mar Jeanní idir Jeanní Chulhaig bé nach ra teidir ar máir Aberíste? Sinna méid a bhí ag gin tú. Ach bhí sé bhealach go blá clia bhealach bháis. Agus sé an chuí i d se. In táimtíir nach bhfuil bhí teachín bag am faoin tú a híos a gilhaint an timppos le 8 míle le clia an fearbocht chunig me bás na húle mar a heisir an nálar. Herig me glunneró cepa go bhfuil cean géan na bhí breanúcha tí agus bhí sisin ach níor lách sé an glunne. Téhí bhaid. Nuair a bhí sin olta gethas sé caint. Cogur de sé, níor láir mu riamhar hopar na carige an scoilsiúd híos a dobrodárin ce gneach an bhirt an. Leis cuimne go rám gostalach i bhíon Pádraic i dtí tú. Níos gostal in a líam i dtí tú. Bhí na McDonald's láidir seo hímpel agus bhí na Conrais agus macra smucha tu go le na Conrais agus úsáid bhí ach cruú go carige tabaire agus mu sé fear cinnecha dháin ar hé níor úsam sinna muidir se chuasa ar Pádraic Charlie Lamb tá a in peintere bhí rálim scathhin gur begnar díbí Westasa faoi chomáinna hortaisteach ar a gláí ó háisiil a líam. Is fí ó mu sé ar mé héon gur begnar díbrí ní a céad tám sin éon chlufa gail imar sa scoil céanna. Ní rá nach chaite rud gur runne mis sin clés céan ar Pádraic. Runne sé ar mé héon runne mu sé ar Pádraic agus begnar dhébe sé mis freisin. Ó jeolalit ar mé héon, steach ar a gláí thug tú na comáin. Mes tú ar thaid náid chéan. Beidir go beid ar Pádraic, breannach. Chun sé in sin, seanachas ar síl an ámar ra sé nach gasú go dtí lár na huiriisi. Dine se an rudaí nach ní títeach go hánav. Rudaí bhí baint leis an nánam agus a cunsias, rudaí bhí ceiltir héin agus ar i dánar fehád. An grá chu a mú, so sinna duine sé hé sa bheanú chéile, agus a intlicht a bhí scape a híl a gúnaí. I meas daoine gan mór an tuiscinnta de se. Uignas dámanta an ile a bhí éile. Uignas gan teoring gan cuideachta, a bháin grím lábhanis agus ríiste ó ile bocht uignach eile. Nis ví a gléamgra se ar meach amach, mar a ví a básan chud súla. Téimiis ar an lúna i de se fahéire. Rúga mór grím lábhair chéile, agus mutir ar an lúna. Ar gén fún agus gan focail lesin. Deir mé gur a Pádraic i cnúlú mar leis sé gáil, cé nach raon chosú cuoinecháin ar i cheannaí. Cogur de sé rééisún hééis éirí hún agus a gá lábhain mar ghfuilléige an ghlacha cúlahaim, ghlachad a Pádraic idir mé héin. Cur fúta de se. Fá techa téin agus go táthúna. Cuma cén sár techa agus is cuma cén laigad a sin go táthúna. Áit, site agus áit lite atá weit. Sin bhfuil weit. Díon freisin leis an aimseil agus an trochan nach an elamach. Bhí me sé díca líidir líam. Agus níor chuil mé fú mar íomh. Fé chormanis níl teach na taban. Ca ha mé ólisteach go bailile clia le básáil san ospidéal. sé Pádraic bhí gá sin, fécha sé níor chuil mis fú mar níl teach na taban. Ca ha mé ólisteach go bla líana sé de se le básáil san ospidéal. Is náir chu éis sin. Ba cheart go na básáil go fiúntacha de se faoin na híon hain. Cur fúta bhuachail de se le líam. Tá tú dí lí freisin. Sin é bhfuil am le rálet a go bháin mu bhenach a chuirtchuid. Na baclam sa Pádraic
idir me héin, ach lík dom fisach ar rochtúrhuid, mar éiríonn tú is sé I gáirí go meireach. Cheap me gur níos mú tuiscin le sinna dontas de se, dúlís dó agus dir me dialéit. Dir me leis sin go bhhaile mé omparisteach go bla clia sa gárbeg. Is fálam siúl cosa de se. Áichiad míle idir me héin. Sé tíon rud is síla de se thug sóla sa gúnaírum, siúl éonric bhthir sléve. Dí me sin, agus chunig me goil sere go rain, het dúhair agus maide drain in láimh, an láimh le cunne le fipa sa mant mórsúd a bhí nach rád íochtarach. Des go sísannacha. Agus spáin sé cardis, mes daun, bhí go mertarí chéile. Nis chud Johnny chulhaig drama le chéile, tam sé ceappa go raid ar RTí créalha blianta derme, agus níl sama be go be macht ar ó fáta chuir agarir, nó chuir láthire, chuir le chéile. Ach tá sam go raid Johnny an, gus bí Johnny sean fára ce chunire sa drama, gus bhí se go híntaach lug, búchan é áil ríist. Agus ús idir ní Johnny sin níidir chuir se canún tro smucur hén maidir. Bé mu go scachan siúidir ach teála. Bhfuil ach ruí sé fíor jobte. Nis tá muid caiint le lehuiid nach chuil agus ní óhamid roiad eile. Nis is dóhí an meas a smú Spáin, well, meas a bhain Spáin sé líamaid nuair a thocra sé an gáircéil se leis a eistriú go béir agus a chuir go sasanna. Agus deiste sé mar deirim críomhrú na crunne Scri Padraic. Agus fáil tíhe san iris sasanna agus bhí sé sin ceart. Ach bhí rud eile an chuir sé nún an scéal agus tháinig gá funta éis i scéal. Nis gá funta níte fi cuaig bhí sé go má. Agus sé tháinig gá funta éis. Nis mar I dtaid síomh hála chud líamaisteach The Agony of the World by Pádraic Ó Conaire. Bhí sé thug sin tahantas ceart. Fuair sé dá funta réchaí agus bhí Pádraic sa teach. Hín sé dá funta Pádraic. Ceile hí sé del Pádraic. Tá go deolta mai de líam ceile ná. Ceir díonas me leis del Pádraic. Bhfuil dínta rá rud leis idir líam. Lás sé fípa leis idir Pádraic. Nis gair nach pína lefiige ar lás. Chudar sí sa boban sin, agus héis písa idir líam, hiú go chudá funtasteach á chain dípa sin maidir. Ach, nis ar hála sé sin maidir. Ní le sain, is ceismhórí gómaí ar hála sé sin. I gcepas ar hála bhí nó getá. Tá tú héon lá le triccinlí maidir. Ach, ar gcepa ar hála. All right. Well, tegin tú ní a píine be heici agus ní sam be ó. Ach a réchaí sé d críomhrú na crunne mar a scríomh é lovely piece dúirt líam na chuir sin scéal anún go sasanna. Ro sé na lá, escailt na súlgum chunicgus réaltóg mhórgheall, crochtar is spéiras mo chéan in na láchran álainn, íbin, agus í dealrú nuas arm tí lumhé go crin funseoige bhí le mais. Bhí bailach na bó finne ina bhthar airigid trasna na spéide. An té go mecha anam an rúiseach a gceart, chiíoch sin na slúite angel a gcuile tlísin. Réaltóg eile na ránthís ag bun na spéide héir. Agus leis spréchannéil a bhí an réalta sin, híle gur a ceol nimhe á ghólacha, ach nach bhéach an ceolsin, nach bhéta an ceolsin a chlos mar gheallar locht éigen dríana ar de chlúis nó de chrí héin. Coríomh na géige lumma a bhí a grán funseoige as mo chéan.
Coríomh gach luibh agus los dar a hartaram. Se, an ghuí measc na gríomh dar lesa, ach ní credim se leheide. Agus nach chuin éirí go cheart amsa rá nach cúch síalta, nach íon ghuí a bhí dín an gníomh is atá agatsa a bhharride rá. Bhí líthe chu ciúin is a wacatú riamh, gan smeábhas éir, gan torn gá laid, gan fuim gá leige le clus, go dtí gur hesan an ceoltas na críomhachaí. Má cheapan tú gur be ceol na gaotha bhí an, I miste go ínteachtam cén chuí ar chulas mar a bheith na míle fear beg bíideach a taran siad dilchanach ar a bhéir fósaithe le mais. An ghuí a measc na grán a amadáin an tíilse. Fu eile, crán mór cró capel a bhíad mo lábhgéis, agus déide torrans na críomhachaí buachtarí go raid. Bhí rud mór trú méigen na tiite nuas ar tábla, agus a bóla naing éig, agus na gríomh a bhí rud is slí. Céir a bhí an. Bhí an ceol a bhí na lumchéige ar báil I dhéanamh beg na hartfaí seo, agus an íocha ciún léon líocha á dána caríomh, agus gan fuam le clos, ach an torn seo a bhí náirde I ngéige uachtarachta an chrín cró capel. Rud mór trú méigen na tiite nuas ó chríomh go máil agus go mílteach I gúnas na híthe. Tháinig scanra ar mo chrí agus me mo lainn sin faoin gríomh faoin grán san líthe. Ach ní scanra síalta a tháinig ceann. Ní hé chorbe, ach uan rih chuchtaí díomhra nar higus. Bhí sé tiite nuas a gúnlaí agus a tarna bhí waid dal méid, gur cheapas gur engel nimhneach ferragach a catha réaltóglam nach ra méid dílis go mánam héin. Sa deire hit an rud le mais. Lek hitse, an tarran sin I gúnas na híthe, agus gan an nach cró capel, an ceann deire á rá ar a grán sílim. Dú síomh éonbeg sa sce, war an cléitúr bocht crathas héin. Thug léim an gríomh go bhfuir áit chúnaí agus colata ó héin ar chríomhaile. Ní echas héine, ach bhí sam go nearna sé mar dúras, mar chu sé rá dhíaghaid, ceann ar gach éon chríomh, sal má tháinig thuam agus a hábh chola ar ríist. Éon le bhí an. Olchaáin go chinál nach lectar agus nach glinteach go fíoránmh, agus chuir sé sin cór codramánta dhé. Lá sé go colatach agus go tarseach an chaanún téin, díirichas táimeach sé I ggéire chuir I géil go bhíalta agus éondan na híthe cén delí sa bhíar a chrí, go raibh chinne begnach scopaí go hábhan na héirim. Ach níor tu gohfuin áir ar glór na I bhrón, chan is tugu ar glór lundibh a chuir I chéad chiúla á cheol áhasach héinte. Agus bhí lán eile go chláán an ngób agus na scíhan an na húise, agus ó cór agus ar runne ceol go réad an úchas. Ach nach rá ólas becht am héin, cén na tsefachaí go heach scór á díbiad. Ní rag ólas amsa ach gur gúiseach ach ceandíb, gur thug cór, gur láir an nús éin. Tuigir choríidir, agus tuigir láiríidir, agus gan buil ar bheith na lá. Bhí éasal ceangailte in Eicilm, Maasal begdú héin. Bhí sé na leir a tábla gan choras, thóg sé sin na cheann, agus lá sé go bríomhúir dána, runne bós gatha weim géimnach, runne searach seitreach, runne cuiare mélach, runne mé héin brón agus delís. Agus chá dicin I gcearta, bhí an síal mór eisteach seo I dtí na bráin. An réaltóg a bhí crochta sa spéirhéid, an crán a héile chróidearnach, an téan na húise agus a chaan cuideach chuid ceol, an taine bhí a láir go huaignach san líthe, I dtí na bráin agus osnaí le bhéidir. I líc, an dán mór, takeach héin runne sé sin osnach am eile cá. Agus mé héin, thora mé, líg mé osna, láir mé, a dhé mhóid na glóide ar samse. An sin cruúdais gintrum gur mé bhíine sé ceann le míúiltí smú go bhfuil an. Gur mé féchans agus a géisteach leis a síal á húiseacht. Agus ní dúiseach na maine ach an dúiseacht a hálíos tráig gachaíthe sam líon, nuair a chur an gach níor a bhfuil beir rím na talún cor agus osna dhéir. An trá céan na gachaíthe,
Dín an gach luimh agus aine bhí is duine an drón céimthe. Agus cén trá sin, ach an trá céimthe thóg Lucifer a bherig le go le néan an dé a chrotha é. Déich mé i réaltóg go bhíar crochas a spéilhéil. Déich mé i grán síl in dir crán a hiile chró déirnach. Déich mé mar a rán téan a bhláir go dalísach ar i ngéig. A dhé mhór na glóide ar sa an réaltóg. A dhé mhór na glóide ar sa an téan. Agus in sin, tógu mo chrí agus manam go nuaras héin go cho mór dúrachtach. A dhé mhór na glóide. Agus hits mo chola ar an ríist. Ní trampa scríomh sin. Agus tá mis go léomh mar hóisialach agus mar atheist. Bhí Liam is sóisialach agus atheist a bhí an. Mar sin hain, chun scéilte na bhéimir. Nis tá mé tépailte ag gáin, tá mé gappa. Agus baide Liam, Padraic is sóisialach bhí an, níl sam atheist a bhí an chans go bheith. Ach dígann tú chuoinecha sé bhéimir Liam, a lovely thing it is, a lovely piece. An bhí sé go réir sort an meonmhacha go héin faoin dúr agus faoin rudaí. Go tí minn ceapin gur cheart go na Greens, seanfára ceach Conaire hóigeil mar cinál luoach, tá an dúr an sin agus an rudaí sin ar fáil. Inis a réonchaí bhfuil muid réitínis le hí Fionnghuala. Is fugaí béisteach leis an leagan na rinne agus is onláir chuin, bhil tú géisteach am Fionnghuala, tá go do bhla for a change. Níl sí géisteach chu bheith. Dúirt mé Fionnghuala bhil tú géisteach am tá go do bhla for a change, tá go do bhla. Is cuite go wicfuintí, ceann go wicfuintí na féile seach a le bhléon Fionnghuala bheith léamh rud a cins, siad am héin. Agus ní bhar sí fógra faoi seo ar am héna bhí an locht, níor chud me an chópic an rud agus cáile chóp se ní chutáama. Ní mar sin Well, ach a réonchaí nícha sé go dtíanana meistecha daras san is. So agus tá plinta beagán agus céir le dúirtí. Ní cruú mar an dúthaí ar seo dúchar seo, tá sé sort féidilte me le réil. Ach lág. Ach tríala sí a réchaí agus a réchaí sin. This is it. The Agony of the World by Pádraic Ó Conaire. Had day dawned. When I opened my eyes, I saw a great white star hanging in the sky over my head, shining with resplendent brightness down on me through the bare branches of an ash tree. The Milky Way crossed the firmament in a silver stream. A man whose soul was truly conscious could have seen thousands of angels passing over that way. There was another star which I did not recognize on the eastern horizon. It shimmered in such an abandoned way that one would think it was playing heavenly music, but that I could not hear the music because of some evil begotten of the earth in my ears and in my heart. The bare branches of the ash tree beside me moved. Each herb and flower growing around me moved. Yes, you say, it was the wind among the branches, but I do not believe it. And have I not as good a right to say that it was no earthly power that did it, that it was not the wind that did it, as you have to say the contrary? The night was dead calm, without the slightest sound, until the music moved among the branches. And if you think it was the music of the wind, may I tell you that I thought, as it were, that 1,000 thousands of little tiny men were drawing crinkled silk over the withered grass beside me. The wind among the branches. Fool begotten of this worldly earth. Another sound. There was a great chestnut tree by my right hand,
a sound was born in its topmost branches. Some great heavy thing was falling down to the earth, striking against the branches and the twigs that crossed its passage. What? The music among the bare branches ceased. The night was calm as any night that ever was. There was not a single sound, but the sound that was in the topmost branches of the chestnut tree. Some great heavy thing falling down to the earth from branch to branch, slowly, terrible in the stillness of the night. Terror possessed my heart, lying under the tree in the night. It was no earthly terror. It was terror of a mysterious power that I did not comprehend. It came falling down, the volume of its sound increasing as it fell, until I thought that angry angels from heaven were hurling a star at me because I was not true to my own soul. At last, the great, heavy thing fell beside me. It fell on a flat rock. That sound in the stillness of the night. And it was only a chestnut. The last nut from the tree, I think. A bird awakened on a twig. The poor creature shook itself. It hopped to another twig and found another sleeping perch. I didn't see the bird, but I know that it happened so, because it twittered twice, once on each twig, before sleep again possessed it. There was another bird, a finch of a rare species. It also moved. It spoke sleepily, wearily, after the manner of its kind, just as if it wished to make its sorrow manifest to the insects of the earth and to the birds of the air, because its kind was almost swept away from the land of Ireland. But no heed was paid to its voice, nor to the voice of a blackbird that uttered the first note of its joyous music. And there were many more birds that awakened and made music, each after the manner of its kind, but I knew not to what tribe of 70 of tribes that each belonged. I only knew that each one awoke, moved, and gave voice after the manner of its kind. Why did they awake? And why did they give voice, since day was still distant? An ass was tethered beside me, my own black ass. He lay motionless on the earth. He also raised his head and gave voice fiercely and arrogantly. A cow lowed in the distance, a foal neighed, a sheep bleated. I myself was stricken with sorrow and desolation. And if I could understand it properly, the whole great, wondrous world was stricken with sorrow and desolation. The star that hung in the heavens, the tree shedding its last nut, the bird that wakened and gave voice to its music, the beasts that moaned sorrowfully in the night, they were all stricken with sorrow and desolation. And the great eternal earth was also sighing wearily. And I also moved. I sighed. I gave voice. Great God of glory, I said. And then it was made manifest to me that I was in the presence of one of the greatest miracles, that I watched and saw the awakening of the world, not the awakening of dawn, but the awakening that happens sometime each night of the year when each thing that lives in the bosom of the earth sighs and moans. At the same time each night, all life mourns. And is not that time that Lucifer was possessed with anger against the great God that created him? I looked at the hanging star. I looked at the tree that had shed its nut. I looked where the bird sat on its twig. "O great glory, God of glory," said the star. "O
"O great God of glory," said the bird. And then my heart and soul were exalted, and I said aloud and fervently, "O great God of glory." I fell asleep once more. Vi ceiste an mar ní cosisiad mé ar an mundchóp mar is chancel me mar bunchó béirla mar a bíon seo beidir 50,000 focaáin mar Nus má eistin tú go gailge bei 52,000 focaáin, so ce go bíú sem bó. Well le bheith féráid sa bhóg tu go tead an 52,000. sé sa féráid sa. Ach tá rud an Sa de stíle vi ag seanfar, agus hiicech mu éige bre agus hí sé sáste léir mar scríbin sé. Sa a dúrte fao fárig frisin. Nach ra an réir go bhaige. Fucking íte spaint déir canile nar a hácail cefa go péanú nar an tríomh focail go nach ra gail go bhaig Pádraic Ó Conaire mar. Well, vi gail go siimplí díadach ige. Ding vi mu an eile sinna hiiscint nar an is rutin ru. Ach, tú fao teir frisin an chuí a reistre líama. Agus an bailach gunta ceolhar sin bhí, nes na focail béirle, an gunta ceolhar bhí ag líam, agus ní chuirí sé focail mó, choribh mar le cegur tógu le goilgus béirle, ach bhí sé an scríb an éil go eile. Ach, go tíbhín bhí measa go bhhartín ó cain frisin. Agus bhil sé Martin, well, lechas ag gur sóisialach a bhí Martin a héin, or sóisialach bych an ócint bhí Martin a récha. Ach, dúirt sé le Martin bhfuil bháin, digin tú go maidir agus go ríomhaidir se, bechéad is séúach le gopur ar is stopaidir. Ní mar go focail, tá sé nig Martin a caine. Tófas leagan nach í ársa gailgi agus bhfuil sé so mar sin dé. Bhfuil sé, leis ceapas gailtí gur dúirt me sé am bhacha ní sé dochtúirt an sin ditríocht na gailge. Gus dúirt me sé ceapan sé gailtí deirim se gur gailge bhí Martin scríb seachas céim. Deirim me bhacha bhín dárad aige. Bhín dárad aige. Bhfuil sé, bhfuil stochi go rá. Ach dúirt bliam me sin leis, bechéad is siúidir seach ar gobire. Ach récha sin an scéil, ní samúlteir le rá géan an éon cheiste géanana. Tá mé bróú leis ru bháin is a boriste sinna, bhfuil leis smog mo bháir agus tá mé bróú leis smog a gúnaí. Agus gána, tá í an lecht sinna bhí stícinn seanleachta bhí go hanfára ar watha mhór. Agus chuúgus bhí sé gobarí go réil réis agus tá sé réis, ní sé rána. Bhí tean cheán bhí sé go déas agus bhí clocha páir nach a bhí a bhar rinne sin agus si te léir an lí ré cruú léana gorm ar lecht tú ar chuir a léir a suas le as go nefi go líana gorm ar rud. Ach bhí tugann tú Pádraic eisteach go leor Pádraic chuis leis a Free State. Well nis chuis leis a Free State, gus he sé scríomhann sin go gaiidir na í bhfuil sé PC hí anhheasa go bhí bh chuileáid. Michael Collins, mar bhí sé danéanaach na sásan agus na rudí lug. Agus bhí anhheasa gur Collins ag seanfáric. Agus he sé scríb mar an sin faoin Free State nó agus mar sin te. A chéis pí a scríb sé pí uair cíd. Chu mé is sunna deach na rih réan hímpel agus na récin na daoine tar a honna néanachlum tá eile sí seachtarm. Bhfuil sé. Ach réchi faoin lecht sin is sin áile chuú clocha hí an íochttar an sinna mar a clocha éhir, PC cloch. Agus fuil me meach le hána gur éis cána a tháinig na clocha, ní éis smó a ches cána a tháinig na clocha. Bhí mé bróta lei sin. Agus spena ruí íon smácha mar de. Ach récha bhíoh sé hir gána go minic, tá letirháin tá me go suasan is géas go chuir lochscainemh sin tá sí sin tíhuas go náir rugum a bhean chéirlinn seo agus lochscainemh tá bhródachas lochscainemh agus is rusin na mainhíoch. Ach récha bhí sé go suas a géas gochan. Bhí sé hir a fannacht so hotel gána, Josie Manga. Mar bhí cuiil gara go le Josie Manga. Cuiil gar, má dheall frin na McDonald's mar de. Nis céimna go mais áring maithir
what he would. Na bheith hen an níornain. Ach réchi bhí cuiil gar ag Pádraic le anchar colcúgan go Seosamh Ó Cuaig hir. Agus dánaite sa bhfuil staigar se fannacht an eisce tá be nach 15 go. Ach bhí im líon teil le Seosamh Ó Cuaig gin tú bhí ancháil in nósna sin gná. Bhí im líon teil mar bhí Pádraic a can fípa sin ví a ráíocht ar chuige mar garlíam. Bhí se racha a go humid. Is na bhí se nach hágus a leabbar bhí se scríú. Scríúpise. Agus bhí im líon teil le Josie go Seosamh Ó Cuaig go dóchuid sin hotel lu. Ach rud a dé a tálas nó bheith deisiolta go freisin bí cinnte bh sin. Ach bhí Josie sin rá gur láháin idir se chuig na písa bhí scríomhaige. Agus léis bhí sin an Josie na léomh réit. Léis sé an písa réchi agus chaime sitinéidir se. Chur nuas caicha nuas ar I drom sin éine bhí se. Na mé dumas mátí mór se chaime sitinéidir se. Bhís túis cin an sin níos fuite. Gus tá me caihanna íon is idir se gur chá. Gus é. Ach níor sé gur bheith caiha nuas ar mátí mór. Í an fór cehar go cúd. Ach tá rud é se táhachtach na scéalta se lu agus Sinna méid, bhfuil éon scéal ceiste le gína tá. Bhfuil mar an teór stoáir Tá leag an nómú go scoscéalta tá seaachmú an éirí maach gló. Eisteúchans tá leabh go dtíime de faoite na go tá cópna sin fa gúnaí. Ringóin gus tá deoríocht a fáil gúnaí. Deoríocht. An túscéal mé an gaige. Tána príomhtíí á ríre. Ná tá go leor glógúnaí ní leistí leabhhear dinmar a gló. Bhí heatí chuir leis an gló, Tá. Agus scríomhaidir is neabhar faoífáir. Se. Bhís háte tá mar de tíochtatí Credú de an seáin na bhfuil duní de mar de putas mar an éiste sinna déar sin taimh mehéú na daine. Daoine goíola daoine deasa I takeí le chéile agus síimeí sa rud agus chuile rud. Is ceapain I'd say this would mar an daoine sin nach an gailge. How many people have we not understanding Irish? Well, you're not too bad, no. No, I just want to say that I think this was probably the best one we had. And all thanks to Kathleen McMahon, Bola Busta. I think she brought it to a new level this year. You know, I don't say that lightly now, but I think she did bring it to a higher plane. And there was more excellent on variety for some reason. As well as that, she keeps pushing into other areas and contacting people and so. And I think it was a lovely thing that Brendan O'Hare's son came along as well. You'd imagine it was Brendan himself. He looked so much like him, didn't he? And he was telling me that he met somebody in Galway on the street, and the man says, "Hello," he says, "Would you be Brendan O'Hare's son by any chance?" You know, just like that. And I was really impressed with the man from you brought in Kathleen from Minneapolis, from that young man yesterday was something else, I thought. So. All praise to you. Glory be to God. Great God of glory. Great God of glory. Great God of glory. Now she did get a certain amount of help, not from me, I must say, a little bit here and there, not a lot. She might send me an odd email and say, you know, whatever. She didn't. She got support as far as they came from Maureen. Maureen packed her up all the way. I just want to thank everybody for coming, and there would be no failure without participation of the people of Arran and the people who come out from Galway and the people who come from Sligo
Minneapolis, so it is great to see same people coming back every year and some new faces every year. And thank you all. Goodbye. That's it. Aspul wakutum rabam ochom isochono chwinig med balle och Jesu egen ordu ochom isochono O cén fer brasin chran pásin